Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ишаԥу еиԥш, еилаҳкаап ҳколлегацәа идырхиаз анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгаратә еилазаара оператив-мобилизациатә еизара мҩаԥысит. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусбарҭа аԥҵара иамшны иԥхьаӡоуп ԥхынҷкәын ԥшьба. Амаҵзура иахыҵит 33 шықәса. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгаратә еилазаара оператив-мобилизациатә еизара мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Аизара ахықәкы хада атәылахьчара аминистрра ркомандаҟаҵаҩцәеи архәҭақәеи аиҳабыреи еицымҩаԥырго аус аҿы рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа рпрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа ашьҭыхра ауп. Убасгьы аизара атәыла арратә шәарҭадара иадҳәалоу азҵаарақәа ирызкын, аусмҩаԥгатә еиҿкаан ԥхынҷкәынмза 1 азы ихацыркыз аҵарашықәс ҿыц алагара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Беслан Бигәаа Аԥсны арбџьармчқәа рыдҵаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба ихьӡала аруаа дрыдныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, адәныҟа аполитикатә ҭагылазаашьа ануадаҩу аамҭазы амилаҭ шәарҭадара арӷәӷәаразы аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара аҵак ду шрымоу. Товарищи офицеры! Товарищ вице-президент, участники сбора к занятиям готовы. Начальник генерального штаба генерал-полковник Савченко. 1 декабря в вооружённых силах нашей страны начался новый учебный год. Хочу от имени главнокомандующего вооружёнными силами президента Бадры Гунба поздравить всех генералов, офицеров, прапорщиков, сержантов и солдат с этим знаменательным событием. Достойное выполнение служебных задач при нанесении службы невозможно без высокой профессиональной подготовки, натренированности, понимания ответственности. Начало нового учебного года — это очередной этап повышения профессионального мастерства каждого военнослужащего, совершенствование ваших умений и навыков. Ваши знания должны быть направлены на качественное выполнение служебных боевых задач, независимо от условий обстановки. Хочу пожелать вам в этот период особого чувства патриотизма, мужественности, воинской дисциплины, верности присяге и успехов во владении воинскими знаниями. В этих целях необходимо укреплять и совершенствовать все компоненты системы национальной безопасности: государственную, военную, общественную, информационную, экономическую и другие не менее важные сферы безопасности. Особое внимание необходимо уделить военной безопасности. Важным фактором реализации этой задачи является системное развитие вооружённых сил, направленное на согласованное применение всех видов и родов войск при решении поставленных задач. Развитие вооружённых сил будет осуществляться и по другим направлениям. В приоритете улучшение жизни и быта военнослужащих, совершенствование форм обучения войск, развитие учебной материально-технической базы, целенаправленное и надёжное тыловое и финансовое обеспечение. Главнокомандующим вооружёнными силами Бадрой Гунба даны организационно-методические указания по подготовке вооружённых сил в 2026 учебном году. Руководство страны уверено, что все задачи, поставленные перед вами, будут успешно выполнены. Уважаемый Беслан Владимирович, уважаемые товарищи, традиционно с началом нового учебного года в вооружённых силах мы начинаем оперативно-мобилизационный сбор. Планом сбора предусмотрены занятия в течение двух дней по учебным группам. Сегодня для всех групп лекционный курс занятий. Завтра, 5 декабря, для группы руководства страны, районов, силовых структур в 10 часов начало практических занятий на полигоне Цабал по изучению вооружения военной специальной техники, состоящей на вооружении в вооружённых силах, с предоставлением возможности выполнить упражнения учебных стрельб из танков, боевых машин и других видов оружия. Группа номер 2, командный состав соединений воинских частей, в этом зале решает тактическую летучку. В проведении занятий принимают традиционно участие представителей Генерального штаба Вооружённых сил России, генерал-майор Кравцов Веденей Вячеславович и подполковник Тимофеев Евгений Викторович. Отмечу, что Генеральным штабом Вооружённых сил России в укрепление обороноспособности Абхазии и развитие Вооружённых сил вносится огромный вклад. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба аиԥылара мҩаԥигеит Иауз Аҭрышба зхадараҿы дыҟоу аделегациа алархәны. Жәлар Реизара аиҳабы Афедерациа анапхгаҩы имаҵзурахьы иалхра идиныҳәалеит. Лаша Ашәба иазгәеиҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟны Иауз Аҭрышба илагала. Иауз Аҭрышба иҭабуп ҳәа ахиҳәааит аԥхарра зҵаз аиԥылара. Иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар рԥеиԥш лашазы аусеицура дшазыхиоу. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ирԥылеит арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәылантәи ҳтәыла иаҭааны иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәа рцентр Афедерациа аиҳаб ҿыц Иауз Аҭрышба зхадараҿы дыҟоу ҳџьынџьуаа рделегациа. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы иааны иҟоу аделегациа идикылеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц. Абраҟа иҳәатәуп, абҵарамзазы Диузџье ақалақь аҿы имҩаԥысуаз аԥсуа культуратә хеидкылақәа рцентр Афедерациа анапхгаҩы иалхраҿы Иауз Аҭрышба аиааира шигаз. Иара Афедерациа ахантәаҩыс иалхра идиныҳәалеит Олег Барцыц. Ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла инхо, ҳара даара ҳгәы иахәоит иахьатәи ҳаиԥыларазы. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Ҳара даара ҳгәы иахәоит алхрақәа, Аԥсуа Федерациа дернекқәа Диузџье имҩаԥысыз, ашьҭахь ара шәахьааз. Иҭабуп, иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу Иауз, гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит. Бзиала шәаабеит. Мы и дальше будем принимать здесь наших соотечественников, и взрослых, и детей, и студентов. И это сотрудничество каждый день, каждый шаг мы будем ставить на новую большую высоту. Алхра бзианы иаалеит. Ҳаиааит, уа иацакыз иааӡам. Уигьы ҳаҳтәуп, ҳхәыцуагьы амҩагьы акоуп. Урҭ иааиргьы ибзианы иаалон ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳарҭгьы ҳааит, ҳарҭгьы ибзианы аус иаҳҵар иаҳҭахуп. Аамҭа баша иамцааит, ҳаибадыруеит, сыԥсадгьылуп, бзиа избоит, сҩызцәагьы иԥсадгьыл бзиа ирбоит, уа ҳарацәоуп, ара ибзианы ацха иҳаргылар, даара ибзианы иԥшӡаны иаалоит. Ишыжәдыруа еиԥш, уаанӡагьы шәареи ҳареи ҳаилацәажәон Ҭырқәтәыла шәаннеи, Сириа шәанцоз. Иҟаҳҵараны аусқәа даараӡа ирацәоуп, даараӡа ирацәоуп. Иахьыҟаҳҵо, ишԥаҟаҳҵо, ишыҟаҳҵо зегьы амҩа ҳара иаҳдыруеит ушьҭа. Даара еиҿкаау аҷкәынцәа, рыԥсадгьыл бзиа збо, ҳџьынџьуааи Ҭырқәтәыла иҟоу, насгьы адунеи иахьабалак иқәынхо ҳауаажәларын, Аԥсны аҳәынҭқарра азы, ҳауаажәлар рзыҳәа, рыԥсадгьыл ахь рыгьежьра, рыԥсадгьыл ахь интерес змоу убри аҩызақәа проект ушьҭа ҳалагеит аҵара, шәареи сареи ҳаицәажәахьеит, абри иаҳҳәаз зегьы жәала иаанымгылакәа, зегьы ашьшьы-шьшьыҳәа, шьаҿа-шьаҿала инаҳагӡоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Избан акәзар, ҿыцны иалырхыз делегациа, ифедерациа аиҳабыра даараӡа рыҽгәануп рыԥсадгьыл ахь ацхыраара аҭаразы ҳәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеилақәа рфедерациа ахантәаҩы ҿыц Иауз Атрышба зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Раԥхьа иргыланы Роберт Киут Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеилақәа рфедерациа ахантәаҩы ҿыц иалху Иауз Атрышба дидныҳәалеит, изеиӷьасшьеит инапы ианҵоу иаамысҭашәа аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Шәыдысныҳәалар сҭахуп, шәара хаҭала абри азы адҵа ахьышәыдырҵаз, абри азы адолжность ахьшәымоу иахьа инаркны, ҳагьы ҳаизааигәахоит аусура аганахьала, иаҳа шәызҿу аусқәа зегь маншәалахо Анцәа иҟаиҵааит, изеиҳа зымчыда шәхылаԥшааит, ԥхьаҟа ишышәҭаху еиԥш, абза аԥсыжәлар еидкыланы, убра Ҭырқәтәыла иқәынхо зегьы-зегь шәааигәара иҟалартә еиԥш иҟалааит, зегьы-зегь рыла акыр ҳазшәыцхраауазар, ҳәарада, еснагь шәааигәара ҳаҟоуп. Гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит. Аиԥылараҿы Аԥсни Ҭырқәтәылеи инхо аԥсуаа диаспора рыбжьара аимадара рӷәӷәара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәон. Роберт Киут инаҵшьны иазгәеиҭеит, аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа рыбжьара аԥсуа ҟазшьеи аԥсуа бызшәеи реиқәырхара даара ишхадароу, насгьы иҳәеит акультуратә еимадарақәа рыӷәӷәара аус аҟны адгылара аҟаҵара ишазыхиоу. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иазгәеиҭеит, Аԥсны Ахадара арепатриациа, арепатриантцәа рызҵаара даара азҿлымҳара шарҭо. Убасгьы иҳәеит, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра азҵаара ҳасабхаданы ишыҟоу, насгьы аҳәынҭқарра шазыхиоу арахь нхара иаарц зҭаху ацхыраареи адгылареи рзыҟаҵара. Иауз Атрышба ихәҭаахьала аминистр иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аԥхара зҵаз аиԥыларазы. Насгьы иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар реизҳазыӷьаразы аусура ишазыхиоу. Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура аусбарҭа аԥҵара иамшны иԥхьаӡоуп ԥхынҷкәын ԥшьба. Уи арыцхә азгәаҭара хацыркхеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы Аԥсны ахьчаҩцәа ргәалашәаразы ашәҭқәа рышьҭацарала. Анаҩс, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура анапхгара аилатәара аартхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Иара убасгьы, араҟа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусбарҭа 33 шықәса ахыҵра инамаданы Бадра Гәынба аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит. Адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Уважаемые товарищи офицеры, ветераны и сотрудники Службы государственной безопасности Республики Абхазия! Поздравляю вас с днём создания Службы государственной безопасности, важнейшего государственного органа, учреждённого 4 декабря 92-го года постановлением Верховного Совета, которое подписал Владислав Ардзинба. СГБ занимает особое место в системе обеспечения безопасности республики. Вы честно и ответственно несёте службу, защищаете государственные интересы, безопасность наших граждан и устойчивость конституционного строя, профессионально выполняя свой долг перед Родиной. Особые слова благодарности выражаю ветеранам, которые стояли у истоков службы и сегодня передают свой бесценный опыт и знания молодым сотрудникам. Укрепляя преемственность и высокие традиции органов государственной безопасности, желаю вам крепкого здоровья, выдержки, дальнейших успехов в службе и благополучия вашим семьям. Пусть ваша важная и ответственная работа всегда будет отмечена уважением и признательностью нашего народа. С праздником вас! Президент Бадра Зурабович Гунба. Указ о присвоении Кабба очередного воинского звания полковник. В соответствии с законом Республики Абхазия о воинской обязанности и военной службе, положением о прохождении военной службы, утверждённым указом Президента Республики Абхазия от 24 декабря 2018 года за номером 374, присвоить подполковнику Кабба Беслану Дмитриевичу, начальнику следственного изолятора Службы государственной безопасности Республики Абхазия, очередное воинское звание полковник. Аиԥылара аартуа, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Дмитри Дбар иазгәеиҭеит аусбарҭа атәыла аҳәаақәа рыхьчараҿы иҷыдоу аҭыԥ шааннакыло. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭаз зҽалызкааз аусзуҩцәа арратә чынла ишьҭыхын. Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчара сыхиоуп. Служба государственной безопасности не просто структура, а команда профессионалов, которые каждый день, рискуя своими жизнями, защищают мир и спокойствие граждан на протяжении вот уже 33 лет. За это время мы стали свидетелями значительных изменений в правоохранительной системе Абхазии, в том числе и в нашей службе. На сегодняшний день идёт активная работа по увеличению заработных плат, пенсий, условий труда сотрудников СГБ, что напрямую сказывается на результатах проделываемой работы. Мери Аҩӡԥҳа лыхьӡ зху ауада аартуп Санкт-Петербургтәи Павловтәи агимназиаҟны. Аҭыӡқәа рҟны икнаҳауп еицырдыруа аԥырҩы лсахьа. Ари акласс аҟны аҵаҩцәа аматематика амаҭәар иахысуеит. Аԥсуа ԥырҩы Мери Аҩӡԥҳа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан илылыршеит 477-нтә аԥырра. 1000 сааҭ иреиҳаны ажәҩан далан. Ауада аартра ацеремониа иалахәын Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩбеи аҵара аминистр Хана Гәынԥҳаи напхгара зырҭо ҳделегациа. Павловтәи агимназиа асасцәеи аҵаҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Петербургтәи амеценат апринц Ольденбургтәи ибаҟа амҵан. Ишдыру еиԥш, апринц Ольденбургтәи иоуп Гагра акурорт еиҿызкааз. Ахәаша, Динамо астадион аҿы Урыстәыла ашьапылампыл азы Амилаҭтә лигеи Медиалигеи ркомандақәа еиқәшәараны иҟоуп. Амаҷ мҩаԥгахоит иҷыдоу аԥҟарақәа рыла. Ахәмарра мацара акәымкәа, араҟа иҟалоит аинтерактив, акәашара, ашәаҳәара. Ахәмарра мҩаԥысуеит ахәаша асааҭ 18 рзы астадион Динамо аҿы, ишәеиҩшәмыжьын. Ԥхынҷкәын 3 рзы Москва атеатр маҷ асценаҿы аурыс драматә театр агастрольқәа хнаркәшеит аспектакль «Шәышықәса азаҵәра» ала. Ԥхынҷкәын 4 рзы Страстной атеатр асценаҿы ихыркәшахоит аурыс театр агастрольқәа. Уаҟа Урыстәылатәи ахәаԥшцәа ҩ-қәыргыламҭак дырбахоит: Баграт Шьынқәба ироман иалху «Ацынҵәарахи» Џьума Аҳәба ипиеса «Аҵыҵындреи». Сара сгәы излаанаго ала, даараӡа, даараӡа қәҿиарала имҩаԥыст ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, хымԥада. Избан акәзар, азал дууп, азал 800-ҩык рҟынӡа зкуа, ах-спектакльгьы рҿгьы акәапеишәа иҭәын. Насгьы ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз, уи ҳәара уадаҩуп, избан акәзар, нас иубарҭан, аспектакль нҵәгьы краамҭа ацара шырҭахымыз, актиорцәа кырынтә асценахь ишаарыԥхьоз. Иара убас ари атеатр даара, иара атеатр хазыноуп зегь рыла, азал уҳәароу, иара асцена уҳәароу. Насгьы иара даараӡа ибзиан иҳацхрааит араатәи аҭыԥан аус зуқәоз, зуа, иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Даараӡа гәыкала ҳрыдыркылеит Москва. Даараӡа иаҳгәаԥхеит, есқьынагьы ҳанаалакгьы гәахәара дула ҳрыдыркылоит. Иҭабуп даараӡа раҳҳәар ҳҭахуп убри азыҳәан. Ҳаазгаз абра иахьа ҳаидызкылаз Ираклий Хинҭба, ҳдиректор, иҭабуп даараӡа ҳәа иаҳҳәоит, избанзар есқьынагьы Сахалин аанымхеит, Россиа зегьы ҳахысхьеит, ҳахьыҟамыз ҳәа сгәы иаанагоит, иҟаӡам. Убри азыҳәан иҭабуп даараӡа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, ԥхынҷкәын 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Ҽынла 12-17, уахынла 4-10 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.